Sadonyo, selamat datang di channel Malampah Kocak. Bagi sanak sadonyo yang belum mendukung channel kami, silakan dukung terlebih dahulu dengan cara subscribe, like, komen, and share. Dan jangan lupa nyalakan lonceng notifikasinya untuk mendapatkan video terbaru dari kami. Tambah laweh ni nampak pulak jaguang mah. Dek anak bujang ndak bisa lo mintak tolong nah. Badan ni yang lai gadang. Antahlah. Sabar, ati ka sudah ni nasib kano ko. Apolah nyamak tu, wah. Main bo di bawah ni. Manga, Mak. Manga-manga je yang baru. Hai, yo antahlah, ko nak nampak palak jaguang sabanyak ko, ha. Tolong mak kamari, ha. Cando iko nak bujang yo. Karajo mancilok ni taruih. Amak apo-apo, Mak? Bilo mancilok ni, Mak? Ndak mancilok itu nyo, Mak, ro. Ndak mancilok punyo urang doh. Makan tacirik lalok nyo, Mak, nyo. Amak tu apo mangecek? Bantuak urang apo lo, Pak? Bantuak urang-urang nan modern-modern bana lo. Mak, mari dulu, Mak, yo. Ado nan ka sampai ka Mak, ah. Apo lai anak oi, jamak-jamak dulu. Lah elok bantuak lah surang ka babini. Kalau turun kini ko lah, lah anak ciek ko. Amak ko apo-apo mo ko. Dak mode itu nyo di nama. Tu baa nyo. Wah, mode ko mah. Mancaliak kawan-kawan mah, eh. Lah banyak pai mangantau. Tu. Taragak lo di ati, mak. Nyo pai mangantau, mancubo lo iduik raso iduik di rantau tu, mak, eh. Barati, mak. Lai ka buliah, mak. Alun pai mangantau. Kalau nan patuik urang pai mangantau tu urang rajin-rajin pai. Kalau ka mode iko ka pai gak. Kalau di siko ya bisa je lah awak makan. Paliang indak, cok ubi ya saparuik samba lado. Alah tu. Di rantau ndak bisa mode iko karajo tu nah. Mode iko badan kali bawa mangantau. Kuruih badan nan ka lai. Sabab ni awak di rumah kajo mancilok nyo. Makan tacirik lalok itu sajo. Pai lo ka mangantau. Urang mah sinan payah iduik. Awak lo pai manyalek. Mak, izin lah den pai mangantau, Mak, deh. Untuang-untuang ko sanang je iduik den di rantau urang. Den japuik, Mak, ka kampuang sok. Ati, Mak. Kalau buliah dek Mak pai, eh, bisuak pagi rencana den ka barangkek di kampuang, Mak. Kandak bana rasonyo painyo. Yo, Mak. Pailah. Sabar. Untuang yo. Ha. Untuang tabanci yo batang tapuruak. Ah, batang tapuruak, Mak. Kalau gitu lah, Mak. Kan kok pai mangantau namonyo lah, Mak, izin tadi, Mak. Jadi, den kini ka pai ka rumah Ada, Mak. Barati, Mak, dong. Baa ka pai lo Ada tu tadi? Ada, entah lah, Mak, eh. Jadi, tinggal kali, kecek ni kayaknyo dulu, biar awak bakawan, Mak, eh. Bisuak, batahun beko ko amuah lah, Mak, pai lah. Oh, pai lah. Nah. Ini, Mak, eh. Ha. Eh, Go. Ha. Ka ma, Go? Ado tu main ni namonyo. Awak nan jauah ya, padahal mah jangkar kek semuanya. Baa, baa, Go? Kaba sehat-sehat yo. Aja tu tagak. Duduaklah, Go, duduak. Kito gini nah. Ko cito ah. Ha. Rencana awak ka pai marantau dah. Mangantau. Tu, payo nak. Awak mangantau ko ya. Lah jaguang lah masak lah kan. Aku tingga ubi kan, ubi gadang tu, ubi batua tu. Iko mangantau je nah. Iyo, mangantau je nah. Kama mangantau je nah ko? Ba kato urang eh, mangantau ka tanah jauah je. Ka tanah jauah, yo, jauah tu barang lauik juo ya. Iyo, barang lauik tu, Cina. Iko nyo gua. Ha. Nak siko lah duo nak, gua. Siko lah nak. Lansek iya, iya dulu nah tu. Siko lansek lah gua. Ha, di sini tadi. Nyo gua lansek iya nak. Cubo tengok dulu ni. Gua lah. Apo nyo, Go? Ha. Kalau mangantau itu, eh. Kalau pasal nak gitu. Kalau mangantau ni, jan model-model kondang tu. Bisuak lah kayo, lah sukses di rantau. Tu nak batahu dek amak ibu lah. Iyo, ko itu dah, eh. Ba kato-kato urang, eh. Sajauah-jauah tabang bangau, pulang ka lubang juo dek nyo. Ndak mungkin den talamo di rantau urang dah. Ka kampuang juo tu den ka baliak bisuak tu, nak. Iyolah. Dek amak den, lah tuo lo di rumah di tatingga. Bilo je nak pai mangantau ko? Rencana bisuak pagi ka pai dah. Bisuak pagi tu. Sia mantang ko bisuak? Nah, dulu mantang, surang ka pai nan. Bialah awak mantang si Oto tu. Kalau bisa pagi saya antar ni. Kopi mangantau igo jo sia, Mak Igo rumah lai. Mak Igo surang rumah ndak? Itulah datang kamari dah. Caliaklah mak den suruah lah dah, eh. Kok babak ai suak, ayo kada si gue mapunyo tu. Minta tolong, eh, jago ni. Barati. Ndak ado go dek awak, anu mero, kampuang tu, eh. Iyolah. Itulah kewajiban tu, eh. Iko dah. Iyo agak namo itu? Agak tabaik yo, tidak bisa manyabuik ni kada, eh. Ah, sabuik men lah, Putra. Ni ka manyalang piti tu ka pai isuak dah. Bisa trai. Piti? Bara banyak, eh? Marang lah. Sibu je kuik. Ai, untuang nanti awak jalan tu, ha. Yo, bagai, kan, dah. Bara banyak, eh. Sabuik men lah bara banyak, eh. Bara banyak, eh. Tapi saran nan garang-garang, awak ka sampai lah ka tanah sinan tu, eh. Dah itu lo, Go. Ha. Ka pai lah sunat, ti nak. Jadi. Kan hari, ah. Ha. Bila ka pai lah suak. Tapi adonyo, tanang lah, Go. Jadi. Lah. Kawan ni rumah dah ni. Jadi. Oh iyo, nan tadi nyo lupo-lupo dah. Amak dah ni, jago tadi, anu mati, ya. Jadi, zaman dah. Nah, itu tu nyo dah, makasih banyak dah. Lah, baliak tadi. Jadi. Siap-siap tu untuak ka pai bisuak pagi, ya. Jadi. Nah, tu tadi. Oi, kama jalan do? Itu ado sinan, sinan nan jalan. Kama tu? Ka kadai. Kadai. Hei, ado urang yang gua iko, antah pi mangantau nyo. Oh, pi mangantau. Iyo. Ka mangantau tu? Antah urang yang nyo ka tanah jauah nyo, tahu dari ma tanah jauah, antah. Tahu, tanah jauah. Teh, tu antah ko maigo ni sana. Oh, ni pecako nampak eh lah, nanti-nanti untuak ka pai eh. Oh, iyo, tu nyo. Lah, tu nyo ni. Iyo. Lah. Jalan ni. Yo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Jadi, kau mangantau, Tek? Ko teh mode anaknyo pai mangantau lo, awak palasik nak pai mangantau pulo. Abi, iyo lah, Tek, nak lai cubo lo, padiah di rantau urang ni, Tek, eh. Ma tahu ko elok lo nasib di rantau, baubah-ubah yo nasib ade. Iyo, tu teh ko, apo, malebih tu bana pai tu. Yolah, pai yo lai ko. Nah, iko teh unjuak igo ko. Bialah, dah bawa unjuak igo deh. Ada ambo unjuak igo. Hah? Yolah, Mak. Pamit yo, Mak, ni. Doa lah, nak Mak ko, tonton berhasil. Amin. Tonton berhasil. Jan manangih doh sinan, dak? Dek untuang jo parasaian, rilakan denai bajalan. Tinggalah ayah jo mande, kito bapisah samantaro. Usahlah mande manangih, nak tanang denai bajalan. Den cubo marubah untuang. Tingga lah di surang tu. Anak lah samato wayangnyo urang lah. Lah pai pulo. Makan tingga rumah. Lagi lah mati tu. Kanai sayang yang salamo iko. Caro den ka manalepon, kok, den ndak lah.